duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to, final deportation flight of 2023 arrived from Germany. Moo minnu ye a loŋ ko faŋ i ye wolu le murundi naŋ ka i bondi naŋ Germany, i ko ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono 2023, kuliŋ kiilaa labaŋo a futata naŋ ne de ka bo Germany bankoo kaŋ, i ye Gambia diŋolu mennu deport. Jumaa ɲiŋ lem ɲiŋ ti, aniŋ i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia, a be moolu kono walla Gambianoolu be moolu kono miŋ ye a loŋ ko moo 61 miŋ ye a loŋ ko wolu le faata melu bi taa kaŋ ɲiŋ foomasidoo la, Libya bankoo kaŋ. Bari ko Gambia diŋolu bi jee le de. Jumaa ɲiŋ lem ɲiŋ Gambia diŋolu ti, i bota mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia diŋo miŋ ye a loŋ ko ate le faata Qatar bankoo kaŋ. I ko i ye a baa de jee le, tumoo miŋ na i siŋ faata puru ka furewo naa a fee, bari a maŋ bula noo. I ye muŋ ne fo, muŋ ne ye a tinna furewo maŋ naa, aniŋ i ye jumaa le jalayi, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la law school, walla law studentoo doo miŋ ye a loŋ ko ate be luwaa le karaŋ kaŋ. A ye taata kiitii buŋo la, bari kiitiyo maŋ dii a la. Tumoo meŋ na faŋ ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be law schooloo ɲiŋ to, meŋ mu i la director general, a ye kiitoo koso a kamma, bari karandiŋo ɲiŋ foota le de. A ye muŋ ne faŋo ye a sii kiiti buŋo la, aniŋ a be muŋ ne kaniŋ kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow, i ko a be looriŋ ne puru ka luwaa la mararoo kendoo ka a faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ waatoo bee la. Jumaa le ye ɲiŋ fo, muŋ ne naata fo a ye wo fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroo to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono. Local Government Service Commission direct resumption of duty for seven cleared BSC staff. Meŋ ye a safee wo lem Bubacarr Jikoo ti Kerr Fatou. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na Local Government Service Commission i ko i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo bondi. Daameŋ ye a loŋ ko koomanto, Brikama Area Council, i la dookuulaa woorowula be jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu sindi suwo kono foloo. Bari wo ɲaama faŋ Local Government Service Commission, i ko kunuŋ i ye kaŋo dii le, ka a fo wolu ye muru dookuwo la i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ, i ko commission ɲiŋ ye meŋ fo wo le, ɲiŋ moolu be moolu le kono, meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a tara ko wolu maŋ tana wo tana ke, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tuumiroolu la, i ye meŋ fo i la karoo la, ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka ɲajiroo ke, ate ɲiŋ council ɲiŋ na soto buloo ɲiŋ na, walla i la soto feŋo ɲiŋ na i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de commission ɲiŋ, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, ka a fo moo woorowula bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu mu license collector le ti. Wolu be ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si i murundi ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ na. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ko i ye tuumi meŋ na, ko i ka baara wo la le i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama i ye kaŋo dii, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye muru i la dookuu bundaa ɲiŋ to, a tariyaata ɲaameŋ i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko commission ɲiŋ be a fo kaŋ, i ko i be a tara la ko de moo woorowula bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu mu license kaninnaalu le ti. I ko wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi nuŋ ko i ka ɲajiroo ke, ko ate ɲiŋ council ɲiŋ na soto buloo ɲiŋ na. Bari i ye a tara ko de, i buloo maŋ noo wo karoo ɲiŋ na i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama commission ɲiŋ, i be kaŋo dii kaŋ, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si muru dookuwo ɲiŋ na i ye a yitandi. Local Government Service Commission, i ko i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ye suuteeroo ke, a determination of service, i ye moo ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye ate boyi a la makaamoo ɲiŋ to. Meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem a Vice President ti, Mohamed Ibrahima Jallow. I ko ɲiŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tara ko de, i ye tomboŋ dookuwo la ɲaameŋ, ka makaamoo ɲiŋ dii i la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Ɲiŋ ɲaama commission ye suuteeroo ke, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bayi ate ɲiŋ commission ɲiŋ to, i ye i too bondi karifaajoo kayitoo ɲiŋ bala i ye a yitandi. Since the circumstances surrounding such appointment, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye a tara tombondiroo ɲanta ke la ɲaameŋ, i ye ɲiŋ tomboŋ ɲaameŋ a niŋ siloo maŋ taa, i be a fo la ko de, i ye i la dookuwo ɲiŋ, i ye a kuntu, anduŋ wo ɲaama i ye i too bondi karifaajoo kayitoo bala i ye a yitandi. Commission ɲiŋ fanaŋ, i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a fo la de, the involvement, a la daabuloo jee, Director of Finance, meŋ mu Alhaji Jeng ti, aniŋ Director of Administration, Ibrahima Sawaneh, in the wrongful appointment, i ye tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ɲiŋ moolu la, meŋ mu Vice President ti aniŋ Mohamed Ibrahima Jallow. Tumoo meŋ na i be a fo kaŋ, i ko Alhaji Jeng, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a tara ko de ate le be bamburiŋ a kuwo ɲiŋ kooma. Tombondiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ moolu la, anduŋ wo ɲaama faŋ has been suspended for 1 month. Kari kiliŋ, ate ɲiŋ Alhaji Jeng i ye ate to wo le la, puru a ye sii suwo kono, kari kiliŋ a be wo le ke la jee. A ye a tara nuŋ ko de, a la karifaajoo a maŋ taa soto la. Ibrahima Sawaneh, i ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a dandari la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ tombondiroo la walla taaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke ɲiŋ moolu ɲiŋ na. A ye a tara nuŋ ko a maŋ bula siloo nooma i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama, ate ɲiŋ Mister Alhaji Jagne, being the mastermind of their appointment. Tumoo meŋ na ate le be dendiŋ a kuwo walla ate le maabota a kuwo ɲiŋ kooma, ka tambi a ɲaato, ka a je ɲiŋ moolu ye tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. I ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kari kiliŋ, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be wo le sii la suwo kono. Anduŋ wo ɲaama, i maŋ taa joo la wo karoo ɲiŋ na i ye a yitandi. Whilst Mister Ibrahima Sawaneh has been strictly warned, i naata naa Ibrahima Sawaneh, i ye ate dandari la baake, ka a fo a ye ke moo ti miŋ ye a a loŋ ko a ye jamfa, puru ka appointment letter laa, ka laa tombondiri kayitoo dii moolu la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ bula siloo nooma ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama, Alhaji Jenna, fo i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroolu fo a ma, ka a la baadimma sutuŋo, meŋ je ko Malick Jeng, Souleymane Jeng, Umar Sedi Kane, ko mennu ye a loŋ ko wolu le be finance department, ko a ye wolu le taa dookuwo la ate ɲiŋ dulaa le. The commission found no direct responsibility. Commission maŋ naa a dunu tara a bulu meŋ be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ye meŋ je jee wo lem identify undue influence. Comme kantiyaa doroŋ, taamandiri ɲaa la karoo la ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama i ko i be Mister Jeng, i be a dandari la baake, ka a fo a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye jamfa wo daaji ka siifaa la. Wo mu kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ a la baadiŋolu la tombondiroo la, wala meŋ niŋ wo siifaa mulunta. I la daabuloo jee, wala ka i la kantiyaa taamandi jee, i ye a dandari la puru a ye jamfa wo la. I ko wo ɲaama, a la ɲiŋ baadiŋolu mennu be ɲiŋ council ɲiŋ to, i be i redeploy la le. Wala i be i bondi la council ɲiŋ to le, ka i samba dinkiraa koteŋolu to ye a yitandi. It was also found that to be unethical to have his close relatives under his department. I ko i ye a tara ko de, a niŋ dookuu noo la siloolu maŋ taa. Puru ka a je a tara, ate ɲiŋ Alhaji Jeng, a la baadimma sutuŋolu, wolu ye tara a koto wo dulaa ɲiŋ to, aniŋ i be dookuwo la, i ko a niŋ dookuu noo maŋ taa ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama commission ɲiŋ, i ko i be Alhaji Jeng, i be a dandari la baake, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye jamfa. Unethical behavior, daajikoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ dookuu noo la sartoo maŋ taa, i ko a ye jamfa wo la ye a yitandi. The commission will redeploy his close relatives. Commission ɲiŋ, a la ɲiŋ baadimma sutuŋolu, i be wolu bondi la a koto le, i ye i samba council koteŋolu to ye a yitandi. Hani bii Local Government Service Commission, i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i ye seneyandiroo ke, ko Umar Sedi Kane, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko was not found guilty. I ye a tara ko de, ate buloo maŋ noo meŋ be dendiŋ tuumiroo la, i ye meŋ fo a ma, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ withdrawal la, wala kodoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le bondi. Tumoo meŋ na i ko a ye kodoo ɲiŋ, a ye a dundi kuwolu meŋ kunto, wala a ye a buloo yitandi le kodoo ɲiŋ na kuwo taata ɲaameŋ ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama Alhaji Jeng on his annual leave, meŋ ye a loŋ ko saŋ wo saŋ liifoo, miŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke September karoo kono, was not implicated. A daa maŋ duŋ wala a buloo maŋ noo meŋ be dendiŋ naafuloo pusur pasaroo la, wala council la naafuloo mara kuubaliyaa, i ko a buloo maŋ noo wo la ye a yitandi. Tumoo meŋ na i ko bukoo ɲiŋ, meŋ be dendiŋ kodoo la kuwo la, i ye a bee jiibee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a tara ko de ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a buloo maŋ noo. He was found to have issued his receipt book. I ye a tara ko de a ye receipt bookoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka yitandiroo ke jooroo la karoo la, to buy said Jeng, meŋ ye a loŋ ko wo ye a attach, wala wo ye nakindiroo ke a la, meŋ be dendiŋ kodoolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le taata. Ɲiŋ ɲaama i be ate yaamari kaŋ ne. I ko a ye ko de, bukoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le yitandi, nankamoo le i ye meŋ taa, i nana ka naa wo bukoo dii moo murundi na koteke, commission ɲiŋ be a fo kaŋ. Ɲiŋ ɲaama commission ɲiŋ, i ko i ye moo seneyandi, meŋ too mu Ibrahima Jallow ti, ate mu lancing manager ti, anduŋ wo mu ɲaama, wo be dendiŋ meŋ na i ye tuumiroolu mennu fo a ma, ko a mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta council la kodoo, niŋ a maŋ a pusur pasar, wala a maŋ a mara kuu fanaŋ ye a yitandi. Highlighting that he is not a collector. Tumoo meŋ na i ye a fo, i ko ate maŋ ke naamu kaniŋ ti, wala a maŋ ke kodi kaniŋ ti, anduŋ wo ɲaama fanaŋ feŋ maŋ tara a bulu meŋ be dendiŋ risitoo la karoo la. Kodoo ɲiŋ kaŋ niŋ a diita puru ka seedeyandiroo dii maarii ɲiŋ na ye a yitandi. Bari i ye a dandari la fanaŋ ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a faŋ ye, a taata a ye risitoolu taa ka i copy, ka i photocopy, wala ka i taa ka i seenkaŋ dookuu koteke. A tara a maŋ bula siloolu nooma, siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ. Ɲiŋ ɲaama i ko niŋ i ye a jiibee, kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le dunta wo kuwo kunta, dalasi 2000, dalasi 500. A tara a maŋ procurement unit, a maŋ wolu kalamutandi. Commission ɲiŋ de, i ko i ye a tara ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ lanjuruu landi council ɲiŋ kaŋ. Bari wo ɲaama kewo ɲiŋ faŋo ye dunoo taa, ka a boyi le puru ka bula siloolu nooma, meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ. I ko wo ɲaama, i ɲanta ka leetaroo kii a ye, ka a dandari la baake, ka a fo a ye ko de wo simpa ɲaa siifaa, a kana taa de, meŋ ye a loŋ ko wo lem faŋ ye kuwolu ti, ka a ke faŋo ye a tara i maŋ bula siloolu nooma, meŋ be laariŋ meŋ mu Ibrahima Jallow ti. In light of their findings and recommendations, ka tambi i la kisikisiroo la, aniŋ suuteeroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke. Local Government Service Commission provided several observations to the commission. I ko wo ɲaama, i naata naa suuteendir jamaalu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ye a dii ko ate ɲiŋ council ɲiŋ na, emphasizing the importance of engaging staff members. Ɲiŋ ɲaama i ye i kumandi, ka a fo i ye ko de, ali ɲanta ali la dookuu la le, ali ka i kacaa ɲooyaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ. Janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ali be resolution o pass la, wala ka kaŋolu tambindi. Anduŋ wo ɲaama ali ye jamfa puru ka luwaa taamandi wala kaŋo taamandi dookuulaalu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu lem decision olu ti. Ali ye meŋ taa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ye a yitandi. Staff members alleged to have been involved in malpractice should be engaged in person. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ council ɲiŋ to, niŋ a tara i ko moo meŋ buloo noota naafuloo kasaaroo la, wala i ye keeɲaa ke meŋ niŋ siloo maŋ taa, ali ɲanta ka a maarii kacaa ɲooyaa le. Ali ye mantaa beŋo dii a la, puru ali ye a moyi foloo, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ali be luwaa taamandi la a kaŋ, wala ka loo dulaa taa kuwo ɲiŋ to ye a yitandi. Resolutions related to alleged malpractice. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ siloo la, meŋ taamata, i ye a je ko de ali la dookuulaa ye kuu le ke meŋ niŋ siloo maŋ taa, i be diyaamu kaŋ Brikama Area Council le. I ko i ye ko de, ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka ali la kisikisiroo ke wo karoo ɲiŋ na le. Anduŋ wo ɲaama council ɲiŋ, meŋ mu Brikama Area Council ti, ali ɲanta ka jamfa fanaŋ, ka taamandiroo ke resolution la, wala kaŋo la ali ka meŋ tambindi. Niŋ ali be meeting la ate ɲiŋ dulaa to meŋ mu council meeting ti, niŋ ali ye a futandi ate ɲiŋ commission ɲiŋ ma, puru i ye a jiibee. Janniŋ commission be loo dulaa taa la wo kuwo ɲiŋ to, ali maŋ ɲaŋ ka loo dulaa taa ka a taamandi atelu faŋo ye wo dulaa ɲiŋ to, i ye wo fo Brikama Area Council ye. Bari kibaaroo ka meŋ dii, a ye a yitandi wo le ko Local Government Service Commission, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye doolu seneyandi, meŋ be dendiŋ a tumoo meŋ ne i ko naafuloo ɲiŋ i ye wo le kada wala i ye council ɲiŋ kale, puru kodoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le soto, i buka a soto a ɲaama. Doolu be jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu seneyandi, bari doolu be jee i ye a fo ko i ɲanta wolu denda la a la baake. Alhaji Jeng, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kari kiliŋ, i ko a ye sii suwo kono, hani wo karoo ɲiŋ, i maŋ taa ate joo la wo la, tumoo meŋ na kara doolu la, i ye a seneyandi ko a maŋ council jee, bari ko a ye jamfa kuwolu la, meŋ niŋ dookuu noo maŋ taa. Ko a ye jamfa kuwolu la meŋ niŋ dookuu noo maŋ taa, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Brikama Area Council la kuwolu la. Biriŋ m bota wo to, ŋa taa Voice newspaper la kibaar taalaa Binta Jaiteh, wo le ye a safee. Vice President Mohamed S. Jallow, miŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo la noomalaŋ wala bankoo ɲaatonkoo noomalankoo ti bankoo kaŋ jaŋ. A ye a fo bankoo la bantabaa meŋ mu National Assembly ti, a ko President Adama Barrow waati wo waati, a be looriŋ ne puru ka mara kendoo meŋ mu democracy, aniŋ luwaa la maraloo ka a faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ waatoo bee la, a ye a yitandi. I ko ɲiŋ naata le tumoo meŋ na a be ɲininkaarolu jaabi la, naata kundaa saabi la député meŋ mu Honorable Yaya Menten Sanyang, a ye meŋ ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye meŋ bula puru a ye kumakaŋo ɲiŋ karaŋ a tooyaa la, wo le Honorable Musa Badjie, député miŋ ye a loŋ ko wo le be Tallinding Kunjaŋ, tumoo meŋ na a ye a fo faŋ, a ye ɲininkaaroo ke suula kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ President Barrow la kumoolu meŋ fo nuŋ koomantoo, aniŋ a ye simpaalu meŋ taa nuŋ koomantoo, anduŋ a naata a fo faŋ, a ko fo President Adama Barrow, a be looriŋ ne baŋ puru ka luwaa faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ separation of power, wala mansakundaa la buloolu, ka i bee bula i faŋ ye i la dookuwo ke ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Bari a ye a fo faŋ, a ko niŋ a tara President Adama Barrow le mu wala a la mansakundaa, i be looriŋ ka luwaa faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a woto i ɲanta luwaa buuɲaa la le waatoo bee la, a ye ɲininkaa ɲiŋ question la. In an answer, biriŋ a be jaabiroo ke la ɲininkaaroo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ, Honorable Badjie ye a ɲininkaa, Vice President Jallow ko, haa, tooɲaa lemu, President Adama Barrow a be looriŋ ne ka luwaa la mara kendoo ka a faasaa, aniŋ democracy miŋ ye a loŋ ko wo le mara kendoo ti, ka a faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ waatoo bee la, anduŋ President be wo kooma le, Vice President wo ye a jaabi, biriŋ a ye a jaabi. Honorable Badjie hani saayiŋ ɲininkaaroo ke, supplementary question la miŋ ye a loŋ ko wo le bulata ɲininkaari baa ɲiŋ nooma, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko janniŋ Vice President be a kaŋo dii la, a ye ɲininkaaroo ke koteke, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be bulariŋ ɲininkaari baa nooma, bari i ko janniŋ ate fanaŋ be a kaŋo dii la, nominated member miŋ ye a loŋ ko Fatoumata K. Jawara, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a nominate le, ate fanaŋ kuntunta Badjie ɲaato, daa miŋ ye a loŋ ko a ye a la kumakaŋo kuntu, a naata a fo faŋ, a ko point of order miŋ ye a loŋ ko wo le mu taamandiri ɲaa ti meŋ mu 38G ti, bankoo mara kitaaboo i ka ɲoo kuntu meŋ na, a naata a fo faŋ, a ko ɲiŋ question miŋ ye a loŋ ko ɲininkaaroo ti, wo te jaabi noo la, bari niŋ i ye a juubee baŋ, a ye a landi ɲaameŋ, a maŋ a landi wo kuu, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko kuwo miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le fota political rally to. Kuwo miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le fota miŋ ye a loŋ ko political beŋo le. I be wo naa fee la bankoo la bantabaa to muŋ ne la, meŋ mu National Assembly ti. Fatoumata K. Jawara ye a fo Honorable Badjie ye. A ko niŋ i ye a juubee, kuwolu bee be seneyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moo bee ye a loŋ ne ko President Adama Barrow mu president le ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ democracy wo le mara kendoo ti, aniŋ luwaa la maraloo, president ye wo faasaa le waatoo bee la, anduŋ a be looriŋ wo kooma le, Fatoumata Jawara ye a fo Musa Badjie ye. Hani saayiŋ i be continue kaŋ ɲininkaaroo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Musa Badjie la ɲininkaaroo la. A ye meŋ ke Honorable Menten Sanyang tooyaa la. Fatoumata Jawara ko i ko, a la ɲiŋ ɲininkaaroo a te jaabi noo la, anduŋ moo te a taa noo la, Angale ka a moyi ko admissible, a ye a yitandi kibaaroo to. Meanwhile, Honorable Seedy Njie, bari i ko waatoo la, Honorable Seedy Njie miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le be siiriŋ nuŋ député buŋ wala speaker tooyaa la wo luŋo la, anduŋ ate le fanaŋ mu a noomalankoo ti, a naata a fo Honorable Musa Badjie ye, a ko a ye ko, ɲininkaaroo miŋ ye a loŋ ko Fatoumata Badjie wala Fatoumata Jawara ye kuntunte meŋ na teŋ, ɲininkaaroo ɲiŋ fo baŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kumakaŋo faŋo la, i ye a sayiŋ kaŋ baŋ a ye a yitandi. I ko biriŋ Honorable wala speaker, deputy speaker fanaŋ ye ɲiŋ fo, Honorable Lamin Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Kiang Westinkoolu la député ti, a fanaŋ wulita ka diyaamu, a ye a fo VP ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu vice president ti, a ko a ye ko President Adama Barrow, niŋ a tara i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, i ko a be looriŋ ka luwaa faasaa, aniŋ luwaa la maraloo ka a faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna a be moolu kibaari bundaa le, a be wolu attaque la kibaari bundaa meŋ be ko, meŋ be keeriŋ, aniŋ Kerr Fatou TV, muŋ ne ye a tinna a be wolu attaque la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a tara tooɲaa ate mu démocrate le ti, a Honorable Ceesay ɲininkaaroo ke. Honorable Kebba Lansah Fofana, miŋ ye a loŋ ko nominated member le mu a ti, janniŋ Ceesay be a kaŋo dii la, ate fanaŋ wulita a ye a kuntunte, sitariŋ ɲaaga, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a la kumakaŋo joloŋ, a ko a ye ko point of order, Daameŋ ye a loŋ ko i ye miŋ ɲininkaa teŋ, miŋ mu supplementary question ti, ɲininkaaroo miŋ ka bula ɲininkaari baa nooma, a ko a ye ko wo te taa noo la, bari niŋ i ye a juubee, a maŋ tara looriŋ tunkuŋo kaŋ, miŋ mu order ti, miŋ ye a loŋ ko faŋo le sunta, walla wo le sunta ɲininkaari baa la kumakaŋo la, bari i foota ɲoo koo le, wo kamma la ɲiŋ te ke la ɲininkaari ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ɲanta jaabi la jaŋ. Honorable Fofana ye a fo Ceesay ye. Hani saayiŋ i be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee ɲiŋ original question, ɲininkaari foloo miŋ ye a loŋ ko wo le fota, miŋ ye a loŋ ko wo le bota Musa Badji bulu, aniŋ ite naata miŋ fo teŋ, wo le ka munta faŋ, i maŋ kiliŋ. Anduŋ niŋ i ye a juubee, hani ɲininkaari foloo ɲiŋ faŋ, Honorable Badji ye miŋ ɲininkaa, a ka munta a ye a farabaa ɲantaŋ ne, a maŋ kuma fo miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be dendiŋ kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko a be sembe la meŋ na. Wo kamma la, m be a fo la ko ɲiŋ question walla ɲiŋ ɲininkaaroo, ate a maŋ ɲaŋ na jaabi la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ standing order walla point of order foota ɲoo koo la yitandi. Biriŋ a ye wo fo, i ko Deputy Speaker, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ, ate le faŋ mu Speaker ti, bari ate le be looriŋ, walla ate le be siiriŋ Speaker tooyaa la. A ko a ye ko faŋ, woto Fofana ye meŋ fo miŋ ye a loŋ ko nominated member ti, wo le be sabati la, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i la ɲininkaaroo, a ka munta musu konomaa lem de, fo a be kewo le wuluu la, fo a be musoo le wuluu la, moo maŋ wo loŋ, woto a naata a bayi, a ko ɲininkaaroo ɲiŋ, a ye a joloŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Deputy Speaker ti. Ka munta député wolu dammaa kaŋo be selekendiŋo kaŋ miŋ be dendiŋ luwaa la maraloo la bankoo kaŋ aniŋ démocratie. Ka munta Honorable Menten Sanyang, ate le ye Honorable Badji bula puru a ye wo ɲininkaaroo karaŋ koyaa la. Bari biriŋ a ye wo karaŋ, ka munta Honorable Jawara, miŋ ye a loŋ ko ate le mu nominated member ti, Fatoumata Jawara, a wulita a ko a ye ko i ka meŋ ɲininkaa teŋ, ɲiŋ fota political rally le to, muŋ na i be wo naa fele baŋ, wo le banta baatoo la. Wa aniŋ faŋ, niŋ i ye a juubee President Barrow, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko bee ye a loŋ ne ko democrat le. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa diyaamoo chairman o ye meŋ ye a loŋ ko wo le be Brikama Area Council, Yankuba Darboe, niŋ a ye a la telefoŋo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. Chairman, i be live King FM Radio 94.7 na, baraka ŋa i soto programme to ɲaamiŋ. Baraka baake, Jara. Good. Ka munta Local Government Service Commission, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko koomandoo ali ye kama meŋ tambindi ka a je moo woorowula be ali la dookuulaalu kono, ali ka ali sobiki la ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i council kalee meŋ be dendiŋ naafuloo la sotoo la, walantuma ka aniŋ wo fannaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ dookuwo la siloolu maŋ taa, ali ko i ye sii. A ka munta Local Government Service Commission ye i la loodulaa bondi le, doolu seneyandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, doolu be jee i ye a fo a ɲanta wolu dandalaa la le, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ taamandiɲaa la karoo la. Tumoo meŋ na ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ a fintita walla a futata i la ofisoo ɲiŋ ma, muŋ ne keta i la reaction ti? Foloo foloo, a decision o ɲiŋ, n maŋ soŋ a bee la. Parce que Local Government Service Commission la ɲantoo le ka decision o make, itolu ye decision o ɲiŋ ɲaati, wo mu itolu la ɲantoo le. Bari ntolu ŋa a miira, i ye findings o doolu ke, i ɲanta toŋo miŋ laa la wo, walla i ɲanta punishment o miŋ laa la wo, wo ɲanta, semboo ɲanta wo le la i ye meŋ ke. Bari a munta decision o ɲiŋ, i buka a soto noo i la side soto ɲaami. Bari fo i se independent decision o make, i ye atolu lamoyi, wo noo lamoyi, i la decision o make. Okay. So a munta decision o ɲiŋ ŋa a accept le. A maŋ ke ko nta koroota faŋo bi na, we have to accept it, ŋa a accept le ko decision o miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo le ka a make, ate wo le make. So, fo i maŋ a miira ko on the side of the council, ali keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko fo i ye a miira ali maŋ koronto puru ka wo loodulaa taa wo moolu la kuwo ɲiŋ kamma, a tara ali maŋ ali la kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ? No, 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 n maŋ koronto. Wo moo woorowula la case ɲiŋ, i ka kutoo miŋ declare ko i ye wo le mundi, aniŋ miŋ ka taa banku kaŋo to kala. So, kabiriŋ wo keta, council naata miŋ ke wo le mu ka suspension o ke, i ye kuwolu jiibee. Kabiriŋ i faŋolu ye i la jiibeeroo ke, wo moolu kumandi moolu daa de, a fo kutoo, a tondira na, kutoo ka duŋ ɲaamiŋ ko, i ka kutoo miŋ declare. Aniŋ i ka kutoo miŋ declare, wo moolu faŋo ka miŋ joo i faŋo ye baŋ, i ka wo le declare ko itolu faŋo ye wo le joo. So naata wo ko i maŋ ɲaŋ na count, because niŋ i ye wo ke, i ka council mislead le. I ka a yitandi council la ko ite ɲiŋ kutu jamaa le ko le, wo be ko kuma tere. I maŋ hani ko kuma, ŋa ite tara siiriŋ noo, i ye wo moolu kumandi, wo ye wo kutoo dundi, ite maŋ serious wo kono, ko ite ka wo, i ko i ye wo kutoo le fali. I ye a je. So i ye a loŋ wo maŋ ke, because i la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu i ye tara fiiloo kono, kutoo fali tinna. Bari niŋ ite be siiriŋ suwo kono, ite ko, because i taata assistant le, wo le 350 joo this week. N be rely wo le kaŋ for the next 2 weeks. N te doo ke la. I ye a loŋ i maŋ dookuu ke kaŋ. So ɲiŋ ne ye a tinna, wo toŋo la na investigation ke la. But council faŋo wo moo wuloo la regard to, Wo janniŋ Service Commission o be naa la wo to, council kono niŋ Service Commission diyaamuta le ka a fo i ye ko, we want to give those people another chance. Okay. And then that's what we So, a ka munta Mr. Alhaji Jeng, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo le ko kari kiliŋ a be wo le ke la suwo kono, daameŋ ye a loŋ ko i maŋ taa joo la, a la kari faa joo la. I ye a fo le ko ali sonta doolu la, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu maŋ diyaa ali ye, bari ali be a accept la. Fo i ye loo dulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wolu taa a la kuwo ɲiŋ to, atelu satisfied wala wo ye ali niyo laa? A maŋ n niyo laa because i ye kari kiliŋ doroŋ ne dii Alhaji Jeng na. Wala number two, a diŋolu kiliŋ waraŋ moo fula, i ka responsible ta wolu le la, wolu doroŋ ne bondi system o kono. A diŋ fuloolu, waraŋ a diŋ kiliŋo, a niŋ a kotomaa, a niŋ a la bitaŋ kewo. Minnu be nuŋ dookuwo la, ate dammaa koto. I ko i be wolu bondi la niŋ council ye samba council doo to, even though Alhaji Jeng ne ye wolu samba. I ye a loŋ tubaaboolu ka wo le fo nepotism. Nepotism wo le mu ɲiŋ ti ko, nte be dookuwo la jaŋ, ŋa n baadiŋolu jamaa employ. I ye a loŋ wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko mansa ɲanta ka wo encourage. Miŋ ɲanta ke la wo to wo le mu ɲiŋ ti ko, sample o ɲanta set la le pour ka a yitandi moo maŋ ɲaŋ na ka wo siifaa ke, because niŋ moolu ye wo ke, moolu advantage le be taa la against other people. Bari moo kiliŋo, comme nte Yankuba Dabo, nte le mu chairman of Brikama Council, nte ŋa jaŋ bee ke Dabo Kundaa ti. It cannot work like that. This is what we are saying. So ite ye wo maarii, i ye wo la moolu bee, moolu bee muluŋ, i be i samba la council dulaa doo to, bari i ye a loŋ ne ko wo la position o, wo le ye a tinna wolu ye wo dookuwo soto. And wo maarii ɲiŋ, i be wo suspend na dookuwo la for only kari kiliŋ. Wo ye wo moo luulu waraŋ moo wooro bee employ, wolu bee be dookuwo la wo dulaa to fo sanji jelu. A dindiŋo faŋo, ite faŋo ko a maŋ ɲaŋ, a ye wolu employ le, wo niŋ droit maŋ taa. I ye kari kiliŋ doroŋ dii wo maarii la, kari kiliŋ toŋo doroŋ. I ye a loŋ wo dooyaata baake le. Wo be miŋ yitandi la moolu la, wo le mu, nte Yankuba Dabo, nte na duniyaa bee fee, moolu bee fee naŋ noo la ŋa i employ, bari i ko niŋ i ye n muta i be kari kiliŋ doroŋ ne, i be kari kiliŋ doroŋ ne sii la, nte dookuwo ke la, nte joosu la, bari m maŋ boroo la, i ye a loŋ wo nte kuu ti. So, but ka commission la recommend, wala ka i ye a yitandi le ko council ɲanta ka, a ka munta fair hearing, wala niŋ i ye moo tuumi feŋ na, ali ɲanta ka wo maarii ɲiŋ, ali ɲanta opportunity dii la le pour a ye i jaabi, janniŋ ali be taa, ali ye ali la loo dulaa taa wo maarii ɲiŋ la kuwo la. Muŋ ne ye a tinna ali ka moolu deny such opportunity la, miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, niŋ ali taata ali submit i la kuwo la, janniŋ ali be resolution o pass la? No, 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 i ka fair hearing dii la le. Bari niŋ i maŋ i faŋ explain noo, moolu ye ke, i ye a loŋ suspension i ka a ke noo two ways le. If you find something very, niŋ i ye moo sobita ko moo be kuu le la miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, comme suppression of our revenue. I maarii ɲanta ka revenue miŋ fee naŋ, i buka wo fee naŋ. I ye a maarii suspend, i ye a investigate. Ko niŋ wo nte, niŋ i ko a maarii bee investigate, i ye taa dookuwo la. Ite ɲanta taa la daamiŋ, i ye ticketolu taa, i be a tara la wo maarii ticketolu bee faliŋ faliŋ jee, janniŋ i ye futa. You see what I mean? So, ɲiŋ ne ye a tinna i ka suspension o taa, i ye investigation o ke. So, niŋ a bota wo la, koomantoo i ye a fo le ko i ye ali la accounts i ye restrict le, wo le mu ali la control miŋ ye a loŋ ko wolu le be banku to, ali buka access soto wala ka siiloo soto, tumoo meŋ na ali ye kanna waaliyo soto, jumaa ɲoŋ le ɲanta ka control ɲiŋ, jumaa ɲoŋ le ka i siiɲaa. How far with the situation? Alhaaloo ɲiŋ be laariŋ ɲaadii le saayiŋ teŋ? Situation o a be a ɲaama le, because i ye a loŋ saayiŋ, kuwo bee, i ye a loŋ ntolu ŋa kabiriŋ Jeng be suspension o kono, kabiriŋ m be investigation o ke kaŋ Jeng na, i taata suspension o la, wo suspension waatoo kono, Yaya Bah aniŋ Sawaneh, wolu le be nuŋ signing ke kaŋ, feŋ ko ye a tundel fan council ye. Because Jonga fanaŋ be suspension o le kono, because council ye recommendation o ke le ko itolu ye kodoolu le tiɲaa, kodi jamaa baa ko million, million, million. Aniŋ Jeng, i ye a loŋ, foloo foloo keta Jeng niŋ a la family, a ye minnu bee employ, aniŋ a dimmaa meŋ ka collection o ke, m buka bo a kalama. Miŋ ye a loŋ ko council ye ɲiŋ commission o ye wo bee establish le ko wolu keta le. Bari wo tumoo Jeng niŋ Jonga wolu le suspend. So kabiriŋ wolu suspend ta, Yaya Bah niŋ Sawaneh, kodoo maŋ soto noo, October jooroo maŋ ke noo, n naata ɲiŋ na bansoolu diyaamuta. N naata wo moo fuloolu dii la, wolu ka signing ke, n na kodoolu joo noo, salary bee joota October, November kono fo October. Saayiŋ, Mansakunda out of nowhere wrote a letter, i maŋ a fee naŋ ntolu dammaa ye de. I ye a kii n na banki ye, banki miŋ ye a loŋ a maŋ tara Mansakunda tooyaa la, fo a be Brikama Area Council tooyaa. Itolu ka letter safee wo le ye ka a fo wo le ye ko, ɲiŋ council ko moolu mennu ɲanta signing ke la account to, wolu maŋ ɲaŋ na signing ke la. Jeng niŋ Jonga minnu suspend ta, wolu le be muruŋ na naŋ, i kana signing ke, wolu murundi naŋ semboo la. Saayiŋ kabiriŋ wolu murundi naŋ, bank soolu confuse ta because bank ye a loŋ ko Mansa le ye semboo soto a kaŋ, bari ɲiŋ maŋ ke mansa la account to, ɲiŋ account to be Brikama Area Council le tooyaa. Saayiŋ Brikama Area Council ko ɲiŋ ne be signing ke la. I ko ɲiŋ to bansoolu ko n ye ko, i be account bee close la le. Ko ɲiŋ situation o ɲiŋ, Service Commission ye decision o make. Saayiŋ Service Commission o fanaŋ naata, wolu ko jeŋ ɲanta suspend na le koteŋ. Saayiŋ niŋ jeŋ suspend ta, jonka dammaa te kodoo taa noo la, itolu ye jonka meŋ fo, saayiŋ itolu ko minnu ɲanta fenkoo ke la, itolu ye wolu silandi, ko niŋ wolu ye kodoo taa ke, i be wolu Okay. Everything is mess, no? So, saayiŋ teŋ alitelu ka kodoo bondi miŋ to le, puru ka ali la operation o ɲiŋ ka wo sustain, wala ka ali la taamandiroolu ke luŋ wo luŋ ali ɲanta ka meŋ ke council ɲiŋ to. Council is at standstill. Feŋ ne maŋ tara taa kaŋ council, because council la operation o mu hundreds of thousands le in a day. Fuel meŋ ka spend, ka taa ka baliitoolu koo, ka taa ka, a tondil faŋ, niŋ council le siita jee, niŋ feŋ wo feŋ be ke la, it's a lot of money council ka meŋ spend on a daily basis. Mechanical, aniŋ fitarilaalu, everything. So, i be a je la ka wo dookuwolu ke noo in a single day, i moo kiliŋ ka wo sponsor la, it's very difficult. So, but Jang, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a feel le, ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko in the first place, i maŋ ɲaŋ ka muru nuŋ kooma faŋ puru ka jiibeeroo ke, a ka munta ɲiŋ naafuloolu la kuwo la miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita. I ɲanta ka focus nuŋ i la mandate la ka i ye meŋ tara nuŋ jee, i ye siloolu landi, i ɲanta ka dookuwolu ke meŋ na. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ye council la experience je le, wala i ye a je le nuŋ KMC, tumoo meŋ na itelu lafita ka ɲiŋ simpaaɲaa kiliŋo taa, i niŋ mansakundaa tambita ɲoo ye ɲaameŋ. I ko a maŋ jari nuŋ faŋ i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ simpaaɲaalu taa ɲiŋ moo doolu kamma. Niŋ a tara nuŋ ko i be lafiriŋ ka development o naa fina. Non, bari ntelu maŋ muru kooma, maŋ muru kooma ka taa jiibendiŋ ke nuŋ kooma ko. Ntelu, ɲiŋ suuɲaaroo keta ntelu faŋo kono. Ntelu ye ntolu kalindi May karoo tili 13 la. Tili 31 la. June karoo tili 1 la ŋa dookuwo dati jaŋ. June 12, Jonga niŋ Jeŋ taata Ajib Bank, i ko i suulata loan ne la, i jita loan dii n na staff soolu le la jaŋ. 2.8 million, wolu ko bari n te loan dii noo la ali la, niŋ ali maŋ council la, niŋ ali maŋ chairman o la signature fee naŋ. Okay. Wolu maŋ naa soŋ. I taata Reliance, i ye wolu convince, wolu ye 2.8 dii i la, i ko i ɲanta wo le dii la staff soolu la the loan. Okay. I murunta wo luŋ kiliŋo, i taata Supersonic fanaŋ, i ye the same amount taa, a taata kaaɲaŋ 5.7 million. I ye wo bee withdraw ntolu tooyaa la. After ka naa meŋ ke, ntolu bi jaŋ, niŋ n taata i ko n ye kodoo maŋ siyaa, chairman nte jooroo maŋ wo ke noo la this month. N ko bari wo be ke noo ɲaadi ɲiŋ kodoo miŋ be ka duŋ ne, yaa rabbi, kodoolu juloolu minnu be ntolu kunna, niŋ kodoo miŋ dunta naŋ, a bee ka taa wolu to. Okay. So saayiŋ, ntelu be sii noo la ɲaadi niŋ ko n maŋ taa muru na ko development o be ke noo la ɲaadi niŋ moolu be juloo taa la duuma, ite buka bo wo kalama, kudendiŋo meŋ ka naa, wo bee ka duŋ wo juloo to, i be muŋ ne develop noo la? It's not possible. Ɲiŋ ne ye a tinna ko, ɲinnu ɲanta bo la jaŋ ne niŋ ko ntolu ye development o hani domandiŋo ke noo. Ko i niŋ moo meŋ bi, a ye projet doroŋ. Ɲinnu ka juloo miŋ joo Supersonic, kari wo kari. Yes. Foloo foloo i ka 512,000 ne joo. Wo mu juloo le ti i ye meŋ taa 2021 for 10 million. I ka 500, i murunta, i ye ɲiŋ julu doo miŋ taa June, i ka 338 joo wo to. Niŋ i ye wo laa ɲoo kaŋ, wo mu 800,000 ne ti i ɲanta miŋ joo la kari wo kari Supersonic kamma. I taata muru, i taata Reliance, another 2.8 million miŋ taa wo to. I ka 333,000 ne joo wo to. Niŋ i ye wo kafu ɲoo kaŋ, almost 1 million, wo dammaa mu juloo ti, wo ka taa, anduŋ niŋ i taata account o jiibee, julu jummoolu le ka joo, juloolu miŋ ye a loŋ ntolu faŋo maŋ a loŋ wo juloolu bota naŋ daamiŋ. So saayiŋ, niŋ salary, niŋ moolu ye kodoo bankoo naata, i ye naamoolu kani, wo dunta naŋ, niŋ a dunta doroŋ a bee ka yeemaŋ wolu to. Wo i ka a je wo le ye a tinna accountolu ka tara minus, minus, ali ka tara juloo taa la jaŋ, ali juloo taa la jaŋ. Number two, n murunta naŋ ne ŋa a tara ko geology. Councilolu minnu bi jaŋ, i ko i la geology kodoo, i la wardsolu kodoo miŋ ɲanta bo la geology ka taa i la mining wardsolu to, i la tundoolu la minnu ye a loŋ ko Berekoo niŋ Keɲekoo le ka tara jee. Mansakundaa ka kodoolu murundi naŋ puru wo ye muru wo tundoolu to. I ko wo kodoo ɲiŋ, kabiriŋ Mama Sankoto a be Brikama Area Council, ɲinaŋ fanaŋ jooroo keta a bi jaŋ, i buka kodoo ɲiŋ dii. No, fonto wo kodoo nooma, no wo kodoo ɲiŋ nooma, n taata a tara jee ko, yaraba, itolu ko ntolu ye ko, wo kodoo ɲiŋ miliyoŋ 21 doroŋ ne futata naŋ bii i ye dii. Wo fanaŋ, itolu ye miliyoŋ 3 doroŋ ne joo. N ko ali miliyoŋ 9 ali be wo joo la. I ye wo miliyoŋ 9 le joo August. Wo tundoolu ye miliyoŋ 1 soto. Yaraba, kabiriŋ ntolu ye safeeroo ke mansakundaa, mansakundaa ko hani de, ŋa miliyoŋ 33 le dii ali la moolu la, anduŋ miliyoŋ 3 ɲiŋ faŋo wo mu wo tambita le, i ɲanta wo murundi la naŋ, i maŋ wo joo. N be wo fanaŋ to, i niŋ company miŋ ye contract o sign, i ka a fo 5E. Wolu fanaŋ ye safee naŋ ko i be n samba la kiitiyo la because juloo le be n niŋ i teema, itolu be nuŋ digital collection o ke kaŋ BSC ye. I ye 100 million 12, i ye wo le dii BSC la. December 2022, i la joo ɲiŋ ɲanta ke la 19 million plus. This 2023, i la joo ɲanta ke la 6 million ne. Niŋ i ye wo laa ɲoo kaŋ 24 million or 26 million. BSC ɲanta wo le joo la. Wo bee maŋ joo. Saayiŋ, i be taa noo la ɲaadii le, niŋ kooma be saba ka a bee murundi naŋ? How are you going to move? It's not possible. Jammeh ka i bula line to, i be a tara la ko a ka munta marché o la dinkiraalu miŋ ye a loŋ ko i ye moolu bulundi jee. I ye a fo le ko ali be dinkiraalu la create kaŋ puru ka moolu samba wo dulaa ɲiŋ to, i be a je la i la safaaroo ɲiŋ a te loo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa a kalamuta ko kumandaŋo meŋ be wo tundoo kaŋ, a ye i safee le, ka i la office o safee le, ka a yitandi la ko ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo dulaa ɲiŋ niŋ ali be a allocate la walla ali be a tu la moolu ti, ali office ɲanta involve la. Muŋ ne keta i la loo dulaa ti, tumoo meŋ naata wo leetaroo ɲiŋ sabati la, muŋ ne keta i la loo dulaa ti, tumoo meŋ na i ye wo fo? Non, kumandaŋo ye safeeroo ke le, a ko ate committee le daa, wo committee ɲiŋ nte fanaŋ be wo to le, wo committee ɲiŋ wo le ɲanta mara la ka marché o ɲiŋ dii. Ok. Bari i ye a je le, ntolu la loo dulaa be meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo la luwaa buku, i ka a fo miŋ ye constitution o, constitution o ko, kumandaŋo buka committee loo noo, sako wo committee siifaa. Ok. And the Local Government Act, miŋ ye a loŋ kumandaŋo la semboo bota wo le to, wo fanaŋ ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti kumandaŋo buka wo loo noo, wo committee siifaa loo noo. Ok. Committee ɲiŋ, constitution o, bankoo la luwaa buku baa ye miŋ fo, 1941F, a ko council, miŋ mu authority ti wo region o to, moolu ye kartoo fayi minnu ye, wolu faŋo ɲanta i dammaalu, moolu ye kartoo fayi minnu ye, ɲanta committee loo la, committee miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta mara la development o la, a ɲanta mara la marché o la, a ɲanta mara la moolu miŋ ɲanta dookuwo ke la council, i be wolu taa la dookuwo la ɲaamiŋ, a ɲanta mara la council la fankoo ɲiŋ naamoo miŋ ka duŋ council la, a ɲanta mara la wo le la. Ok. Saayiŋ, Local Government Act fanaŋ ye wo sempentuyaa under section 35. Wo fanaŋ ko niŋ council naata, in fact, niŋ council ye ali kalindi, ali la dookuu foloo ka ke miŋ ti, wo le mu ka wo committee londi, ko wolu le ka council taamandi. Ok. So committee loota, niŋ i taata section 34 of Local Government Act, a be jee. Ok. Wo committee foloo miŋ loota, wo mu marché o la committee le, wo marché committee council, wolu le marata ɲiŋ tundoo bee la marché o diiɲaa la, marché o taamandiri ɲaa la, aniŋ kuu wo kuu niŋ a marata marché o la, wo committee le marata. Niŋ i naata marché loo la, committee doolu be jee i ka a fo development committee, wolu le ka mara loori kuwolu la, aniŋ silandiraa niŋ kuu doolu. Niŋ i naata fankoo la kuwo la, caajiroo miŋ ɲanta caaji la, luwaasoo la kuwolu la, buŋolu la luwaasoo niŋ kuwolu, committee doolu be jee i ka a fo miŋ ye finance, wolu le ka wo determine. So essentially, a ka munta governor la kumandiroo ɲiŋ ali maŋ tara ka i danku wo la, is it? No, because niŋ ŋa wo ke, m be luwaa la tiɲaa la. Niŋ ŋa wo ke, niŋ ntolu ye wo ke, luwaa ko committee miŋ ɲanta loo la council, ntolu la office be loo la, ntolu la office le faŋo be taa la ka wo attend. Wo te ke noo la, i ye a loŋ miŋ mu kuwo 12 ti, wo le mu ɲiŋ ti Jarra. A fo mansakundaa ye Brikama Area Council bula i ye i la dookuwo ke. Ɲiŋ tappaasi jana i be ɲapilaŋ kaŋ jana, n ɲanta minnu ke la, i ko i be wo bee buusi la n na. Moolu ye n elect muŋ ne la saayiŋ, n ɲanta miŋ ke la. N na account la, i ye wolu pase ko saayiŋ, marché miŋ ye a loŋ ko marché looriŋo puru ka wo dii, fo Brikama Area Council taata ye foomoolu taa, ye foomoo dii moolu la, moolu ye foomoolu apply, ye kanteŋolu apply. I be in the process puru ka wo moolu la fenkoo dii la. Commissioner ka seefoolu fee naŋ, aniŋ poliisoolu la kuntiyolu niŋ SIS la kuntiyolu niŋ ombudsman la, ko wolu le ɲanta marché diyo ke. I nene wo moyi miŋ doole. Yankuba Dabo, m be diyaamu kaŋ wo le, meŋ ye a loŋ ko wo le chairman ti Brikama Area Council, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Ko i nene wo moyi miŋ to le, kumandaŋo naa fee naŋ seefoo aniŋ fanaŋ ombudsman niŋ kulloo poliisoolu puru ye marché wo ɲiŋ ye wo dii. Ko i nene wo moyi miŋ to le, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, biriŋ m bota Basse, ŋa taa fo Fass Njaga Coy. Tumoo meŋ na kibaaroolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka futa King FM, i ye a faŋ ko président meŋ ye a loŋ ko wo le be wo sekoo to jee, a ye moo buŋ kiliwo la meŋ ka a fo a ye ko Noa, wo le sunta a la saayaa sababoo la wo dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le be Fass Njaga Coy, teneŋ luŋ somandaa juunoo la, tala 5 maafaŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le sunta a la saayaa la biriŋ a buŋ kiliwo la. Bari m be a kata la, ŋa police kundaa kumandi, ka i ɲininkaa, ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kibaaroolu ti mennu ka finti naŋ wo dulaa to, fo a sabatita, niŋ a sabatita, poliisoolu ye a kuwo ɲiŋ, i be a mara kaŋ ɲaadii le, niŋ i la police PRO walla assistant PRO, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Kerek Assistant Superintendent. Modou Musa Sissoho. Niŋ ŋa a soto doroŋ, m be a dundi la kibaaroo to wo le la puru ka ɲiŋ kibaaroo aniŋ kibaari koteŋolu fanundi moolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be finti kaŋ moolu ye, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Fass Njaga Kore. Kibaaroo meŋ ye a yitandi faŋ, i ko a bunkidoo meŋ na, wo mu kartuusoo le ti. Bari niŋ ŋa police kundaa soto doroŋ, i be a kata la ka diyaamu i ye, ka kuwo ɲiŋ seedandi moolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ bundiroo la, meŋ keta wo stepoo to, meŋ be Fass Njaga to. Bari a ka munta m maŋ polisoolu soto foloo, janniŋ kibaaroo be baŋ na, m be kata la ŋa i kumandi, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu i la PRO ti, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ka kibaaroo ɲiŋ fanundi moolu ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, final deportation flight of 2023 arrived from Germany. Meŋ ye a safee wo le Alhaji Mani, The Standard newspaper. Be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko le saŋo labandulaa, kari labaŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, plane labaŋo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka moolu naafi naŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Germany ti, ka i seyindi naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a lanta wala a boyita Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, aramisa luŋo m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ate ɲiŋ kulintiilaa ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo 35, a ye wolu le naafi naŋ ye a yitandi. Yaya Sonko, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le, a be sabatindi daameŋ wo lem German bankoo kaŋ de. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka moolu la kuwo jiibee, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu lem luntaŋolu ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko a la NGO ɲiŋ, i be nuŋ duuma jee le. Tumoo meŋ ye a loŋ ko kulintiilaa ɲiŋ futata Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, aramisa luŋo suutoo talaŋ 1 a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ moo naani bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu le be wo kulintiilaa ɲiŋ kono, i niŋ wolu diyaamuta le tumoo meŋ na i futata Gambia ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, Gambia mansakundaa, i niŋ tubaabuduu bankoolu, i buloo be ɲoo bulu le. A tumoo meŋ ye a loŋ ko koomanto, i ye loodulaa bambandiŋo taa, i ko i maŋ taa soŋ na nuŋ faŋ puru ka wo moolu ɲiŋ ka i seyindi naŋ, meŋ mu deportation ti. A bari i ko i be a tara la October karoo kono, 2021 saŋo, a council miŋ ye a loŋ ko wo le European Council ti, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye loodulaa taa, daameŋ ye a loŋ ko i ye toŋo landi Gambia mansakundaa kaŋ, a fannaa koteŋo la wala Gambia bankoo kaŋ, fannaa koteŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ visa diiɲaa la aniŋ a sotoɲaa, puru ka mansakundaa tontoŋ, ka i forcer, i be a je la i si soŋ ka ɲiŋ moolu seyindi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la meŋ siyaata Gambia diŋ 400 ti, wo le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i seyindi naŋ Gambia bankoo kaŋ ɲinaŋ saŋo dammaa ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ meŋ siyaata moo 200,000 ti, mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu lem, kayiti, wala meŋ siyaata moo 20,000 ti, Gambia diŋolu lem, mennu ye a loŋ ko kayiti maŋ tara i bulu, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be sabatiriŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ wo moo jamaalu bi jee, silaŋo i ka tara wo le kono. Tumoo miŋ ye a loŋ ko kayitoo maŋ tara i bulu wo bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo faŋ fo bii leŋ wala fo saama leŋ, i be ite seyindi la naŋ ye a yitandi. Even as the Christmas activities near, it is frustrating that, i be a tara la ko de, a ka munta ŋa diyaamu moo ye miŋ ye a loŋ ko wo lem polisoolu la diyaamu la de. Ŋa diyaamu jaŋ polisoolu ye janniŋ m be continuer la wo kibaaroo la. Hello? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, i be live, King FM 94.7. Yeah, abaraka baake King FM, Ala baraka baake. Ŋa a kalamuta, Fass Njaga Coy, moolu ye moo bunki wo la jee, i la sepoo to miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee. Kibaarolu miŋ ye a loŋ ko wolu le futata m ma, i ye a yitandi ko sepoo peresidaŋo le ye fondinkewo doo buŋ. Fo wo le sabatita, niŋ a taata sabatita, kibaaroo ɲiŋ be a duu ɲaadii? Haa, i ye a fo ɲaameŋ, a be laariŋ wo le ɲaama. Ŋa kalamutandiroo ke le ko, kunuŋ, i ka a fo daameŋ Fass Njaga Coy. Haa, c'est comme Fass Njaga Coy. Haa, i la manager ɲiŋ Mustapha Diouf, information naa fee naŋ ko, ka tara sekoo to jee, maakaŋo le keta jee, daameŋ ye a loŋ ko tiloo fayita wo fayoo kono. Naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko suspect suŋolu la wala suuɲaaroolu la. A maarii ye meŋ kiloo fayi. So, kiloo naata meŋ ma, i ka a fo moolu ye, i ka a fo meŋ ko Nuha Jaabo. Meŋ ye a loŋ ko a kiloo ɲiŋ naata barama ɲiŋ koolaa, naata a maarii ɲiŋ samba. Naata a maarii ɲiŋ samba lopitaanoo to. A naa fele, a ke lopitaanoo to, daameŋ ye a loŋ ko dokitoroolu ye a yitandi ko a faata le. Wo koolaa i naata a samba Banjul, i ka a fo daameŋ East, wo le Edward Francis Small Teaching Hospital, puru ka postmortem ɲiŋ ke, ka confirmation ke, ka a je ko tooɲaa tooɲaa faaroo ɲiŋ muŋ ne ye a saabu. So wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le keta, and kabiriŋ wo keta, moo meŋ ye a loŋ ko jikoo keta ko wo le ɲiŋ baaroo ke, wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be polisoolu bulu le, i be kuwo ɲiŋ investigate kaŋ puru ka a je ko ka kuwo ɲiŋ ka dambulaa ɲiŋ bondi. Moo meŋ to, i ye charges ke a la le, ka a charge ka a samba, bari moo le faata, anduŋ niŋ moo faata kuwo meŋ na, i buka a maarii bula a faŋ ye a ye taa wo ɲaama. Wo le mu ka sabatindiroo ke, ka yitandiroo ke ko bari n ka a fo le ko it's not a blamable person until niŋ a tara court ɲiŋ ye a determine kuwo ɲiŋ keta ɲaamiŋ. So, police le ke fitiroo ke a la, a maŋ daŋ wo la, moolu bota naŋ, i ka a fo daameŋ CRO, criminal investigation unit, i naata crime le ka kisikisiroo, doolu be kisikisiroo ɲiniŋ kono ka determine, ka yitandiro ke noo fo meŋ keta, a keta ɲaadii le, aniŋ a keta keɲaa meŋ na, wo bee be moolu maakoyi la kisikisiroo ɲiŋ kono ka taa court. Kibaari foloo meŋ ye a loŋ ko wo le futata King FM ma, i ye a yitandi ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le bundiroo ke teŋ. A ko a be a la sekoolu to meŋ ye a loŋ ko a sobita ko suŋolu le naata jee meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu ɲiŋ ti a ye meŋ buŋ kiloo la teŋ. Wo le ye a naata fanaŋ kiloo fayi kaŋ a ye buŋ kiloo la. Fo polisoo la kisikisiroo ye wo sabatindi preliminary? Haa, preliminary, n ka ŋa a fo ɲaameŋ, kesoo le fayita, kiloo le fayita. A keta wo le ɲaama. Meŋ fo like, necessary recovery of the primary evidence were made. A ko single barrel, i ka a fo barrel, wala ba ko yo. Wala cartouche. Single barrel empty cartridge, i ye wo fanaŋ tomboŋ dinkiraa to, ko keta ɲaameŋ. Comme ka a fo ɲaameŋ doroŋ, i ye a fo ɲaameŋ, SECO president ɲiŋ, i naata ate ka dulaa ɲiŋ sii jee suutoo la, daameŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwolu keta jee le. Ka a je ko feŋ feŋ be a kunna le to pour ka a sabatindi, faaroo ɲiŋ keta ɲaadii le, walla moo faata muŋ na a faata. Bari sabatindoo keta le ko kesoo le ye moo maa, fo a naata suŋ a la saayaa la. Ayiwa, wo baydi niŋ kisikisoo be keriŋ, taboo be dii wo la, il faut proof and evidence wo le naa fee la. Wo proof and evidence wo le ye a tinna polisoolu taata fo dinkiraa ɲiŋ to, ka barrel ɲiŋ, kesoo ɲiŋ na, kesoo ka bo meŋ kono, walla ka jee juubee ka a sabatindi ko distance meŋ ye a loŋ ko, wo meŋ kuu le ti ka meŋ juubee jee. Bari meŋ kummaayaata wo bee, wo le moo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le buŋ, wo fanaŋ to saanoo to le, i ye a confirm le ko a faata le, saayiŋ teŋ i ye a samba Banjul, daameŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be post-mortem ke la le, ka a sabatindi ko a la saayaa ɲiŋ sunta wo kiloo faŋo la fayoo la. Haa, wo kamma la ɲiŋ tembeŋ to, comme ŋa a fo ɲaameŋ, ate maarii meŋ ye kiloo ɲiŋ fayi, a be polisoolu bulu la ɲiŋ tembeŋ to, and a be tara wo kono le fo janniŋ i be a samba la kiitiyo ɲaa kewo la. A ye yitandiro ke ko, ŋa a kalamuta i ye meŋ buŋ kiloo la, a maŋ ke ko wo dammaa le futata jee. Fo moo kotoŋ fanaŋ involve ta jee le, meŋ ye a loŋ ko kesoo ye i maa walla i ye moo doolu arrest meŋ ye a loŋ ko, apart from meŋ ye a loŋ ko wo le mu bundirilaa faŋo? Aniŋ n maŋ wo kalamuta foloo, ŋa meŋ kalamuta wo le mu ko, baydi i ye a loŋ niŋ kuu keta i ka witness o soto le, i ka a fo witness, i ka moo soto, a taata fo moo naani statement olu taa mennu bulu, pour ka a yitandi ko kuwo ɲiŋ taata ɲaadii le. Jadi, a yitandiroo meŋ ke wo le mu ko waatoo meŋ na ɲiŋ be ke la, a maŋ ke ko watchman le ka tara jee, a maŋ ke ko moo kiliŋ ne be jee, bari kabiŋ ka ko around 4 PM, two night watchmen. I ye a fahaamu le, wolu le be jee. So, ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko itelu ye moo le je, i ka a fo the victim meŋ ye a loŋ ko a katata naŋ comme a be, itelu ye a miira ko a be suuɲaaroo la ka tiyo baa ko fayi. Ka tiyo baa ko groundnut ka a suuɲaa. Wo suuɲaaroo kono le ate la fooroo to. A be tembe temboolu la ka taa, pour ka futa wo ma. Bari n maŋ lafi ka duŋ detail of the matter, baydi kuwo ɲiŋ a be investigation le kono. Bari meŋ yitandi wo le mu ko, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le keta, aniŋ ka a sabatindi ko a keta le, a keta faatu le ka coyi le, anduŋ moo meŋ ye a ke, a be polisoolu bulu le, witnessolu taa le, mennu ye a statementolu taa le, anduŋ moo meŋ ye a loŋ ko wo le naata ke moo ti a futa niyo la ɲiŋ kuwo kono, wo fanaŋ ɲiŋ tembeŋ to a be polisoolu bulu le, a samba, moo ti ka a fo daameŋ a buti. Janniŋ n be bula la final, i be muŋ ne fo la moolu ye, meŋ ye a loŋ ko bari i ye a fo kisikisiroo le be keriŋ, i be muŋ ne fo la moolu ye meŋ be dendiŋ incident o ɲiŋ na? Haa, n be meŋ fo la de, wo le moolu si hakkiloo tu baake. Baydi ka kiloo taa ka moo buŋ, niŋ moo ye, sako a ke ko suuɲaaroo le, moo ye suuɲaaroo le ke. Wo fanaŋ mu crime le ti, bari ka kiloo taa ka moo buŋ bari a ye suuɲaaroo le ke, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ti meŋ ɲanta ke la a ɲaata. Ŋa a miira, ŋa korosiri ke n faŋ na siloolu taa la kuwolu meŋ na mennu ye a loŋ ko ŋa sotaa soto i la walla moolu boyita n kaŋ walla moolu be kuu ke la. Baydi luwaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a mu feŋ ne ti moo ɲanta ka a kanta baake. Baydi a be laariŋ wo le ɲaama, wo fanaŋ be moo muŋ ti hani a maŋ ke ɲiŋ doroŋ ti, bari i be duŋ na kuu wo kuu to, i be baara la kuu wo kuu la, i si a ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko i si a korosi baake fo a jarita a la baŋ ka duŋ a kono. Baydi niŋ moo ye, because niŋ moo ye maa, a ye tiya bootoo le suuɲaa. I ye a fahaamu, tiya bootoo niŋ hadamadiŋo jiyo, wolu janfata ɲoo la baake le. Ahaa, so, n be meŋ fo la wo le moo si hakkiloo tu, i be duŋ na kuu wo kuu to, kaatu a buka baayi hani n na kombo jaŋ, i ka a je suŋo doo i ye a buteŋ bulu, i ye a kuŋo bee sonsoŋ, waatoo fo a ka lafi faa le. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ ɲoo taa, sako ka kiloo taa ka a sika ka a fayi moo kaŋ, i keta ko moo meŋ ye a loŋ ko a be suuɲaaroo la walla a naata feŋ doo suuɲaa. Ŋa a loŋ ne details jamaa bi jee niŋ ko n be duŋ noo kono, matter of the case meŋ ye a loŋ ko a maŋ jari a la ɲiŋ tembeŋ to. But wo le yaamaroo fo noo moolu ye, miŋ mu watchman o ti, kiloo be ite bulu, watchman o, A kummaayaata baake. Foloo foloo, wo kidoo ɲiŋ fo a register le fo a maŋ register. Those are very important matters. And muŋ ne ite kidoo soto meŋ kamma, wo le whether you have the authority ka moo buŋ kidoo la. Kaatu kidoo le be i ye a faamu. So ɲiŋ bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka i hakiloo tu a to baake. I'm going for Abaraka PRO, thank you very much for your time. Okay, all right. Assistant Superintendent Modou Musa Sissoho ka diyaamu wo le, ate le ka diyaamu police kundaa to a la, moo meŋ ye a loŋ a be kuwo doolu seenandi kaŋ, meŋ be dendiŋ bundiroo la, meŋ keta Fass Njaga Coy, i ye a fo kaŋ, i ko ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko le be wo sekoo to, ate le bundiroo ke moo la meŋ ye a loŋ ko a sobita, ko i naata suuɲaaroo la jee, polisoolu ko i la kisiti foloo ye wo le yitandi. Hani bii doroŋ katenteŋ kibaaroo la, kibaaroo ɲiŋ be meŋ fo kaŋ ne doroŋ, wo lem Yaya Sonko, meŋ ye a loŋ ko migrant activist le meŋ be Germany, wo le be a fo kaŋ ko plane labaŋo wo le naata naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ moolu seyindi naŋ, ka bo naŋ Germany bankoo ɲiŋ kaŋ. A ka meŋ fo wo lem, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la Christmas wo le be keeriŋ. Wo bee ɲaama faŋ, hani wo bee a ka munta fondinkewolu wala mennu ye a loŋ ko wolu le be Germany jee, kayitoo maŋ tara i bulu. I niyo maŋ tara laariŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri i maŋ a loŋ fo bii lem, fo saama le i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i seyindi kaŋ. Anduŋ i ye a je le ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la kari wo kari, Germany bankoo ɲiŋ kaŋ i ka moolu le seyindi naŋ Gambia jaŋ. Anduŋ i ko i ka wo landi meŋ kaŋ, wo lem ka a fo teebeŋ kambeŋo, wo le dunta i niŋ mansakundaa teema, i ka meŋ kumandi good practice document na, wo lem keeɲaa kendoo, i ko i ka a ke niŋ wo siloo ɲiŋ ne la, meŋ mu European Union ti aniŋ mansakundaa meŋ be Gambia jaŋ ye a yitandi. Anduŋ i ko jamaa bi jee, i ye meŋ sobi wo le hani jaari saŋo, meŋ mu 2024 ti, ɲiŋ moo seyindoo ka bo naŋ Germany, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jiki, ko a be tenteŋ na le i ye a yitandi. I ko i be a tara la de, Germany bankoo ɲiŋ kaŋ, moo be jee meŋ faramansenta, anduŋ a ka jiibeeroo ke moolu la karoo la, miŋ ye a loŋ ko fo wolu le naata naŋ ɲiŋ kooma siloo la, wala mennu maŋ kayitoo soto wo bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko fo wo lem KALT. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ i be a tara la, a ye a kuwo ɲiŋ bayi baake, ate ɲiŋ Germany la mansakundaa be ɲiŋ baaroo miŋ ye a loŋ ko i be wo le la, ka moolu seyindi naŋ, wo waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko Christmas wo le be keeriŋ, a ko a kuwo niyo kuyaa warata baake. Tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, a ko niyo kuyaata baake, puru ka Germany mansakundaa je. I maŋ londiroo faŋ ke ɲiŋ seyindiri kuwo la. Tumoo meŋ ye a loŋ ko moolu be Christmas o, n be wo le juura kaŋ a yitandi. Wo bee ɲaama ɲiŋ mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko halaaɲiroo lem, ka dooyandiroo ke moolu la dimbaayaa la, hadamadiŋyaa faŋo la karoo la. Tumoo meŋ na n be Christmas o kono, waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko hadamayaa, aniŋ fanaŋ ka kendeyaa tiliŋ moolu la, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta. Bari wo bee ɲaama faŋ a ka munta, ali la ɲiŋ maaɲaa mu feŋ ne ti, meŋ niyo kuyaa warata baake a yitandi. Anduŋ faŋ i be a tara la ko de, ka moolu niyo toorandi. Waatoo la waatoo miŋ ye a loŋ ko Christmas o le be keeriŋ, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la a yitandi. Anduŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ, a muluŋo maŋ ɲiiɲaa de i ye a yitandi. Meanwhile, a source at the Ministry of Foreign Affairs confirmed the report about the arrival of the flight. Moo meŋ sutiyaata kuwolu la, meŋ be ministry bundaa to meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoo teemoo la, i ko wo ye a sabatindi kibaari bundaa ɲiŋ ye le meŋ mu Standard. A ko i ye haa de, ɲiŋ kuluntiilaa ɲiŋ a ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a naata le, bari i ko moo 35, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kuluntiilaa ye i murundi naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko itelu be Germany, i ye i seyindi naŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi deportation de. I be a tara la meŋ siyaata moo 400 ti, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i seyindi naŋ ɲinaŋ saŋo dammaa. Ko Gambia diŋ wuli 20, wolu le be tubaabu bankoolu ɲiŋ kaŋ meŋ siyaata, mennu ye a loŋ ko kayitoo maŋ tara i bulu, i be silaŋo kono. Minnu ye a loŋ ko kayitoo maŋ tara i bulu, i be silaŋo kono. Biriŋ n bota wo to ŋa muru Voice newspaper la kibaari talaa Ɲiima Silla, wo le ye a safee ko Gambia kewo doo miŋ ye a loŋ ko faŋ a banta ka taa bankoo kaŋ, ko i ye a sutura jee tumoo meŋ na i ye sinfaa jamaa taa puru ka a murundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka a sutura jaŋ, a maŋ naa bula noo i ye a yitandi. Gambian community, wala Gambian diŋolu mennu be sabatiriŋ ka taa, i ye a kumakaŋo fintita meŋ be dendiŋ ɲiŋ nasayaa la. Anduŋ i ye a fo faŋ, i ye sinfaa jamaa taa, anduŋ i ye i tewsiti, puru ka ɲiŋ saabantewo furewo naa fee bankoo kaŋ jaŋ, i si a sutura noo ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ, bari a ka munta i la wo sinfaalu maŋ ke noo, feŋ maŋ a saabu, fo naafuloo walla kodoo la sotobaliyaa, i ye a yitandi kibaaroo. The deceased was said to be an undocumented migrant. I ko ɲiŋ fondinkewo walla saabantewo ɲiŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a taata jee le bari a ka munta kayiti ko seniŋ te a bulu ka taa bankoo kaŋ. Anduŋ i ye a arrest nuŋ jee miŋ ye a loŋ ko ka taa polisoolu ye a arrest, i ye a sindi dulaa kiliŋ, fo walla tili dantaŋ doroŋ, waatoo meŋ na i ye a fo faŋ, kibaari seniŋ futata ɲiŋ kibaari kayitoo ma. I ko detention o kono miŋ ye a loŋ ko i ye a sindi dulaa kiliŋ, tumoo meŋ na a be deportation o batu kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. However, passed away a day before his return. I ko tili dantaŋ janniŋ walla luŋ meŋ ye a loŋ ko saama le i ɲanta a murundi la naŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a banta jee, i ye a yitandi kibaaroo to. I ye a fo faŋ i ko heart failure, wo le mu a ka munta a ye problème o soto, a ka munta a jusoo la karoo la, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a naata baŋ jee bari beŋ bantariŋ, tumoo meŋ na i ko waatoo faŋ i ye a la kayitoo bee parendi, puru ka a naa fee walla ka a deport naŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi. His burial in Qatar has brought the Gambian embassy in Doha under heavy criticism. I ko a la suturoo, miŋ ye a loŋ ko wala ne, walla i ye suturoo meŋ ke a la teŋ, ka a taa bankoo kaŋ jaŋ, a naata moolu bulandi jalayiri baa kono, meŋ ye a loŋ ko wolu lemu Gambia la embassy ti meŋ be Doha jee, tumoo meŋ na i ye i jalayi, i ye a fo baŋ, i ko migrant meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, walla ɲiŋ saabantewo ɲiŋ, i maŋ simfaa jamaa taa, pour ka ɲiŋ furewo ka a bondi naŋ jee ka a naa fee a la wuluu bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko fayi i si a baadee Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. The demise of Gambian has also brought to the fore. I ko ɲiŋ fondinkewo la saayaa walla kewo ɲiŋ na saayaa, a naata fanaŋ allegation meŋ ye a loŋ ko wolu lemu tuumiroolu ti, ka a bambandi baake, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ migrantolu ka bataa meŋ ke, walla Gambia diŋolu, i ka bataa meŋ ke wo bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko fayi ko Arab bankoo lemu, i ye a yitandi. Some of the migrants accused the embassy of negligence. Jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu lemu, i ye i buloo coodi Gambia mansakundaa la moolu meŋ be sabatiriŋ jee, walla Gambia meŋ be sabatiriŋ Gambia tooyaa la, wo bankoo kaŋ, i ko i ka i ɲaa laa i la dookuwo kaŋ, i maŋ i la dookuwo taa niŋ soobeyaa la, aduŋ Gambianolu la kuwo, a ka munta i maŋ wo ke sooloo ti, i ye a yitandi kibaaroo to. A source said this is the third time a Gambian die in Qatar. I ko ɲiŋ ne mu siiɲaa sabanjaŋo ti Gambia diŋo be faa la wo bankoo kaŋ. A dafaŋ, embassy meŋ be Gambia tooyaa la jee, i buka simfaa taa pour ka i fuloolu murundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye futa i wuluulaalu ma aniŋ i la dimbaalu, pour i si i baadee noo ɲaameŋ, i ye a yitandi. We have a faithful Gambian. I ko Gambia diŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be Qatar bankoo kaŋ. Bari fanaŋ, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ sutura, walla i ye i ɲaa kuyaa embassy la meŋ ye a loŋ ko i be Gambia tooyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko Gambianolu la kuwo i buka a taa, bari niŋ i ye a juubee faŋ, simfaa jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a taa, pour ka futa i ma i be ɲiŋ fuloolu naa fee noo ɲaameŋ, a ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a buka bula noo, i ye a yitandi. When contact for the first time, biriŋ ɲiŋ kibaari taalaa ye waatoo taa pour ka embassy la moolu fanaŋ contact, i ko i la first secretary meŋ ye a loŋ ko be Gambia embassy, meŋ be Qatar bankoo kaŋ, ka a fo a ye Alieu Manjang, a fanaŋ ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko family moolu meŋ ye a loŋ ko wolu saabantewo la moolu ti, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu a teeroolu ti, wolu le faŋo sonta pour a ye baadee Qatar, embassy la moolu fanaŋ ye ɲiŋ yitandi. A naata ɲiŋ kuwolu seneyandi, a ko ɲiŋ maŋ ke faŋ embassy la dunoo ti meŋ ye a loŋ ko i la responsibility, pour niŋ moo faata jee, ka a firewo bondi naŋ wo bankoo kaŋ, ka a naa fee bankoo kaŋ. A ko i si meŋ ke noo, wo le mu ka a facilitate walla ka siloolu balaŋ, bari wo maŋ ke itelu la dookuwo ti, pour ka firoolu yoroŋ ka i bondi wo dulaa to, ka a naa fee jaŋ niŋ a tara moo banta jee, i ye a yitandi. Mr. Manjang said the embassy's employee or family members. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu dookuulaalu ti, walla family member meŋ ye a loŋ ko wolu le saabantewo baadiŋolu ti, wolu le ka mara furewo taa la, aniŋ a be dookuu la dulaa meŋ to, aniŋ a baadiŋolu, wolu le ka mara furewo taa la ka a bondi naŋ ka a samba, i ye a yitandi. Hani saayiŋ i la first secretary be a fo kaŋ, a ko waati doolu faŋ, a ka munta itelu fanaŋ, niŋ meŋ be dendiŋ Gambianolu la sabatoo jee, a ka munta itelu fanaŋ buloo ka tara sitiriŋ ne. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i la maakoyiroo ka daŋ dulaa le soto. Bari niŋ i ye a juubee Qatar mansakundaa, walla mansakundaa meŋ be jee, wolu fanaŋ niŋ i la bankoo luwaa le mu. Qatar walla Gambia la embassy meŋ be Qatar, wolu maŋ ke luwaa taamandirilaa ti wo bankoo kaŋ. Bari itelu juubee i be Gambia diŋolu le tooyaa la jee. Woto wo bankoo niŋ a la luwaa le mu, i ka a taamandi ɲaameŋ, wo be bankoo diŋolu le bulu, aniŋ i la mansakundaa, i ye a yitandi. The embassy does not have the mechanism to know a Gambian. A ko embassy niŋ i ye a juubee, i maŋ feere landiriŋo soto, meŋ ye a loŋ ko i ka a loŋ Gambia diŋolu mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ, walla wo bankoo kaŋ jee, mennu ka duŋ jee, bari niŋ i ye a juubee a ka koleyaa baake. Jamaa bi jee ka duŋ ɲaameŋ wo bankoo kaŋ, a ka munta faŋ doolu i buka a loŋ jumaa ɲiŋ lemu ɲiŋ ti, bari kayiti senuŋ buka tara i bulu, aniŋ i dunta visa siifaa meŋ na, i buka wo loŋ noo, aniŋ niŋ i ye a juubee faŋ, meŋ bi taa 100 wo 100 siidulaa 80, 80% Gambia diŋolu mennu be wo bankoo kaŋ, undocumented, jamaa bi jee faŋ kayiti te i bulu jee, i la sabatoo wo bankoo kaŋ, a ka koleyaa itelu fanaŋ bulu baake, mennu be Gambia tooyaa la jee, ka a loŋ ɲiŋ Gambia diŋ jumaa ɲiŋ lemu ɲiŋ ti, aniŋ i be muŋ ne kuu to jaŋ, i naata jaŋ ɲaadii le, a ka koleyaa i bulu baake, itelu fanaŋ kibaari taalaa jaabi. Ka munta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa, minister meŋ ye a loŋ ko wo le be public service, wo le meŋ marata mansakundaa dookuulaalu la kuwo la, meŋ mu Baboucarr Boye ti, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye mansakundaa la dookuulaalu yaamari de, anduŋ wo ɲaama fanaŋ a ye i dandala, ka a fo i ye ko i be tara la ka i koroosi, pour i ye i la dookuwo ke a ɲaama, ka a je mansakundaa ye hamoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto, yiriwaa la karoo la, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a timmandi. Lamin B. Darboe meŋ ye a loŋ ko wo le mu information officer ti, a la ɲiŋ ministry bundaa la meŋ mu Public Service Administrative Reform Policy Coordination and Delivery, wo le mansakundaa la bundaa meŋ marata jamaa la dookuu bundaa la, falindiroolu meŋ ɲanta ke la jee, ka taamandiroo ke ɲoo la meŋ ye a loŋ ko ka i buloo dundi ɲoo bulu aniŋ ka a fintindi moolu kaŋ pour i ye lafi meŋ na a ye soto. Baboucarr Boye, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko meetingo meŋ ye a loŋ ko a niŋ permanent secretary ye wo le soto. A tumoo meŋ ye a loŋ ko saŋo kutoo coomanta naŋ, a ye a fo i ye de ko mansakundaa ye feeroolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto, i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye buloolu kafundi ɲoo ma, i ye dookuwo ke a ɲaama. ɲaama, ka a je ko le meŋ ɲanta, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo ye ke. A ye ɲiŋ kumakaŋolu banke le 3 days retreat miŋ ye a loŋ ko tili saba beŋo, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke meŋ be ke kaŋ saayiŋ tenteŋ, anduŋ wo ɲaama i diyaamuta mansakundaa la dookuulaalu ye ko i la dookuwo ka a ɲaama, i be tara la koroosiroo kono le, anduŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la loo dulaa kummaayaata baake. A diyaamuta permanent secretary fanaŋ ye, a ko i ye ko a maŋ ke damma, ali la ministry bundaalu, atelu le taa mu jee ti puru ka dookuwo ke. Bari m be a fo la le, niŋ a tara niŋ ko mansakundaa mu motoo ti, masiŋo mu atelu le ti de. Ali ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye dookuwo ke komeŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ. Baboucarr Boye ye a fo PS ɲolu ye aniŋ mansakundaa faŋo la dookuulaalu. A ko i ye ko de a be dende la kaŋ intense monitoring, ko i be tara la koroosi kaŋ baake le, ka a je ko de mansakundaa ye laahidoo meŋ taa, i ye timmandi noo, anduŋ a kuwo ɲiŋ na tiɲaa, a kana bondi moo darama. Baboucarr Boye diyaamuta miŋ ye a loŋ ko ate le marata kuwolu bula ɲaa la, mansakundaa la taamandiri ɲaa to miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia mansakundaa. Biriŋ m bota wo to, ka munta kankulaaroolu le be m bulu saayiŋ, n si wolu dundi janniŋ m be finti la. Kalifa General Alhaji Yaya Dabo aniŋ a doolu, aniŋ Mohamed Hadi Dabo aniŋ i dimmaa Abubakar Dabo, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la saŋ wo saŋ, i ka Ba Sidiya Day miŋ ye a loŋ ko wo le mu celebration o ɲiŋ ti, i ka meŋ ke Gunjur Kombo South West Coast Region tundoo la. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la Saturday miŋ ye a loŋ ko wo le mu sibiti luŋo ti, December karoo tili 23, 2023. Wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, Lawyer Ousainou Darboe, a buuɲaa be jee, Mama Kandeh.